maka adalah ilmu pada bahagi yang pertama itu seperti batang kayu dan hal pada bahagi yang kedua itu seperti cabangan, cabangnya dan amal pada bahagi yang ketiga itu seperti buahnya demikian artinya batang dulu baru ada dahan baru ada buah artinya batang itu ilmu ta'ala Ilmu mengetahui bahwa segala sesuatu dengan ketentuan Allah, kita beriman dengan qadar dan qadha, baik dan jahatnya semua datang daripada sisi Allah. Terus. Demikianlah hakikat sabar yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Mukhtasar Ihya Ulumuddin dan lagi menyebutkan hakikat صبر إتو إله مولانا السيد عبد القادر العيد الرُّوسِ درب دلم الدر الثمين والصبر حبس النفس على كريه يتحمله أو لذيذ يفارقه وهو على الفرائض وترك المحرمات فرض وعلى النوافل نفل وفي المصائب والالم وترك الجزع والشكوى من الله فرض وما زاد فهو نفل وعلى الاذى مع ترك القصاص نفل كبير وعما زاد عليه فرض artinya dan hakikat sabar itu yaitu menahan nafsu menahan nafsu daripada marah atas sesuatu yang dibenci yang datang kedatangannya itu atas menahan nafsu daripada marah atau atas sesuatu yang disukainya yang mencerai akan dia. Jadi makna sabar itu kita mengontrol jiwa mengontrol nafsu. Kenapa kita kontrol? Karena terjadi sesuatu yang tidak menyenangkan nafsu kita. Kita kena sabarlah, tahanlah mena menahani nafsu atas berlakunya suatu yang tidak diminatinya yaitu kesakitan ataupun kelazatan yang terluput kehilangan suatu benda ya kan benda itu lazat dengan kita syok dengan kita lalu dia terluput daripada kita kenalah sabar jadi kalau kemampuan mengontrol nafsu untuk sesuatu yang apa hilang ataupun sesuatu bala yang mendatang. Itu namanya sabar. Terus. Dan adalah sabar atas kesusahan mengerjakan yang fardu dan meninggalkan sesuatu yang diharamkan akan dia itu, yaitu fardu pula. Jadi sabar atas sembahyang wajib, sembahyang yang wajib lah, sembahyang lima waktu. Kalau tak sabar mana boleh disembahyang? Deleka dengan segala keduniaan dan sebagainya. Kena sabarlah, sabar berwudu, sabar berpakaian, sabar menunaikan sembahyang pada waktunya, sabar. Sabar daripada meminum arak, dia tak minumlah, sabar daripada segala maksiat. Bahkan tadi sudah kita terangkan, sabar meninggalkan maksiat itu lebih besar pahalanya daripada sabar yang kedua yaitu menunaikan kefarduan dan lebih besar daripada sabar atas ditimpa musibah. Terus Ha. Dan sabar atas kesusahan berbuat yang sunat itu, yaitu sunat pula. Ya. Dan demikian lagi sabar atas kesusahan di dalam balak seperti kematian anaknya atau istrinya atau barang sebagainya seperti meninggalkan gentar dan marah dan mengadu kepada seseorang itu, yaitu fardu pula. Artinya bila berlaku musibah, meninggalkan mengadu hal kepada orang lain tu fardu. wajib juga ya. orang yang kematian kalau dia menangis itu tidak jadi masalah yang jadi masalah kalau dia meraung-meraung mengucapkan sesuatu yang seperti dia tak puas hati dengan ketentuan Allah pada suatu masa anak Nabi yang bernama Ibrahim meninggal dunia Nabi kita pun dakap ya dan Nabi kita menangis Sabar bertanya ya Rasulullah ini apa ni apa ni? Kenapa? Tuhan menangis. Tuhan suruh kami sabar. Nabi kita kata menangis ini adalah kasih sayang. Bukan Nabi kita merong-rong. Ada belinang, air mata. Itu tanda sedih. Lah. Tanda sayang kepada yang hilang. Itu tak jadi masalah. Jadi orang yang menangis ketika kematian, menangis yang terisak-isak lah sedikit. Biasa jangan merong-rong. Apakah lagi mencari cari pakaian, membuat tindakan-tindakan yang kurang wajar seperti tak terima keputusan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang tak boleh. Dan demikian lagi sabar atas kesusahan di dalam bala kehilangan harta atau kesakitan penyakit serta meninggalkan mengadu kepada orang dan meninggalkan keluh kesah itu fardu pula. Jadi kan orang yang sakit kadang-kadang dia tak mau cerita sangat kesakitan dia. Bagi orang lain cerita sudahlah kita dan kita pun jangan tanya halusi sangat kepada dia sehingga dia orang yang sakit kan bercerita kepada kita macam dia komplainlah atas kesakitan yang yang sedang dialaminya tanya-tanya tu sikit-sikit macam mana alhamdulillah Allah sudah baik sikit hari tu ni oh, dia bercerita pula macam tunjuk kata dia tak sabar atas benda yang berlaku jadi kita bertanya pun jangan bertanya memicu ke arah macam dia nak apa nak mengadu hal dia kepada kita tanya yang ringan-ringan sajalah ha? supaya dia tidak mengadu kalau dia mengadu nanti takut dia kehilangan pahala sabar ha? terus dan barang yang lebih daripada demikian itu maka iaitu sunat sabar dan demikian lagi sabar atas kesakitan yang disakiti oleh orang akan dia serta meninggalkan membalas akan dia itu sunat yang amat besar ya orang mengganggu dia dia, dia tak balas dan sabar yang lebih yang lebih atas yang demikian itu yaitu fardu pula